chẳng biết tha it's on the tip of my tongue nhưng bè tha vì nấu trong mọt đôi dương rồi nó khơi chung ấy mũi vì chết rồi nó khơi nhá ta vì nó là mình khơi vì nấu trong mọt ưu thì họ tha nhóm đào tao hàng tao sao mà khơi như cả nhà sọc bị xây có đào mà rồi cái nhóm này và này dương về cái lô này các bạn bay đấy sọc xây hao Dek Rean là cứ Dek Rean na cái nó rồi nó chung mình khơi vì nó trong mọt it's on the tip of my tongue nấu trong mọt na kế và đào mà đọc tiếp ở đằng tao cả nhà sọc bị xây idol ấy sao vâng và chẳng biết ta on the top of the world nó mà dương vậy bị đồng phơm dương nó vừa chật bao dương vừa sọc bay bị phốp lô nó cứ tha sọc sải á cao ta it's on the top of the world I was on the top of the world I was on the top of the world bởi thà khi nhómมีอารมณ์ถ้าไปพบโลกนี่ว่าพลูสว่างนะสำหรับขยม when she accepted my love នៅពេលដែលនាងទទួលយកក្តីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំតាមយូរហើយជួយឧបត្ថម្ភគាំទ្រនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានអង់គ្លេស35ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយបាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេស35ថ្ងៃយើងដល់ថ្ងៃទី247ហើយណាបងប្អូនបាទហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងរៀនបានអីថ្មីហើយចឹងថ្ងៃនេះយើងមករៀនបន្ត clear និយាយប្រចាំថ្ងៃហើយសិតតែជា clear ល្អដែលខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាសម័យមុននោះវាចេះសម័យមុននោះហើយឥឡូវសម័យនេះវាចេះ in those day in today អញ្ចឹងបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងមាន clear ល្អច្រើនណាបងប្អូនចំណាយពេលមើលត្រឹម10-20នាទីអីជាងបាទសប្បាយបងប្អូនបាទអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានសៀវភៅនៅក្នុងដៃបងប្អូនបើកមកទំព័រទី47ណាយើងមករៀនតជាមួយគ្នាទៀតអូខេអញ្ចឹង clear ដំបូងដែលយើងមករៀនថ្ងៃនេះបងប្អូនបាទគឺពាក្យថាកាលនោះឬក៏យើងប្រើពាក្យថាសម័យនោះបងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យថា in those days បាទអញ្ចឹង in those days ហ្នឹងគឺចង់ខ្មែរយើងនិយាយថានោះកាលនោះកាលសម័យនោះសម័យនោះបាទនិយាយរំលឹករឿងអតីតកាលណាអាហ្នឹងគេថា in those days alright យើងមើលឧទាហរណ៍ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាអ្នកសុំទានកាលនោះខ្ញុំមិនទៅខ្មាស់គេអីតែរឿងសុំលុយគេគាត់ខ្មាស់គេទេពីមុនណាកាលនោះមិនឥឡូវទេអញ្ចឹងណាថាកាលនោះបាទសម័យនោះណាកាលហ្នឹងអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យថា I used to be a beggar បងប្អូនត្រូវចំណាំថាកាលណាបើយើងប្រើពាក្យថា I used ថែម BD ណាចាំឲ្យទាន់ I used to បន្ទាប់ពី to នេះបូក verb កិរិយាសព្ទទី1អញ្ចឹងកាលណាបើយើងប្រើពាក្យថា I used to បូកកិរិយាសព្ទទី1កិរិយាសព្ទអីក៏បានដែរខ្ញុំធ្លាប់អញ្ចឹងកាលណាបើយើងប្រើពាក្យថាខ្ញុំធ្លាប់អញ្ចឹងពីមុនមកឥឡូវនេះយើងឈប់ធ្វើទៀតហើយឧទាហរណ៍យើងនិយាយថាI used to smoke ខ្ញុំធ្លាប់ជក់បារីអញ្ចឹងបានន័យថាអ្នកដែលនិយាយហ្នឹងគឺឥឡូវហ្នឹងគឺគាត់ឈប់ជក់ហើយអញ្ចឹងយើងប្រើ I used to ហ្នឹងគឺអញ្ចឹងណាបងប្អូនI used to be a monk ខ្ញុំធ្លាប់បួសជាព្រះសង្ឃណាឥឡូវអត់មានអ្នកបួសទៀតទេកាលមុនធ្លាប់បួសអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង I used to be a beggar หมายថាខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាអ្នកសុំទាន I used to be a beggar សម័យមុនធ្វើម៉េចឲ្យបានរស់មែនទេ in those days នៅកាលនោះកាលសម័យហ្នឹងណា I was not shy to ask for money I was not shy to ask for money ខ្ញុំមិនខ្មាស់គេទេនៅក្នុងការសុំលុយគេ ask for something ask for money សុំលុយបាទជាអ្នកសុំទានទៅខ្មាស់គេរឿងសុំលុយដែលហៅថាអ្នកសុំទានមែនទេបាទ right យើងមក clear មួយទៀតគឺខ្ញុំចាប់ផ្ដើមរៀនភាសាអង់គ្លេសក្នុងឆ្នាំ2006យើងប្រែជាមួយគ្នាមួយណាចាប់ផ្ដើមរៀនភាសាអង់គ្លេសក្នុងឆ្នាំ2006កាលនោះមែនទេនៅសម័យហ្នឹងណាបាទវាលំបាកណាស់ក្នុងការស្វែងរកឯកសារភាសាអង់គ្លេសសម័យមុនមែនសម័យខ្ញុំផ្ដើមរៀនដំបូងបងប្អូនហើយបាទបានសភៅមួយក្បាលហ្នឹងគុណអនន្តណាបងប្អូនអូខេតែគេថាម៉េច I started learning English in 2006ហ្នឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមរៀនអង់គ្លេសណាបងប្អូន I started learning English in 2006បាទ2006កាលហ្នឹងរៀនសៀវភៅខ្ញុំចាំបានគឺសៀវភៅ English for Children អាពណ៌ក្រហមបងប្អូនធ្លាប់ស្គាល់ទេ English for Children ហ្នឹង
A for apple I like apple B for book I can see two book បាទ C អីគេ C for cat អីគេ T អីចិត្តទៅអត់ទិញកាលហ្នឹងអូចាំសូត្រដូចធរហ្នឹងបើឥឡូវភ្លេចបាទអីគេជួយចិត្តទិញបាទ So I start learning English in 2006 in those days នៅសម័យហ្នឹងអាសម័យឆ្នាំ2006ហ្នឹងណា it's hard to find អញ្ចឹងពេលថា it's hard to do something យើងរៀនប្របែកវាបដាបានន័យថាវាពិបាកណាស់នៅក្នុងការចុចអីមួយ so in those days it's hard to find English documents អានេះយើងអានថា document okay so I started learning English in 2006 in those days it's hard to find English documents នៅសម័យហ្នឹងពិបាកណាស់បងប្អូនបាទអញ្ចឹងយើងមក clear មួយទៀតគេហៅថាបច្ចុប្បន្ននេះបាទបច្ចុប្បន្ននេះគេថាម៉េចtoday អញ្ចឹងពាក្យថា today យើងអាចប្រែថាថ្ងៃនេះគឺឥឡូវនេះក៏បានឬក៏យើងប្រែថាបច្ចុប្បន្នកាលនេះវាស្មើពាក្យ nowadays បាទ nowadays បច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងបងប្អូនវា opposite គ្នាបងប្អូនបាទអូខេអា in those days ហ្នឹងនៅសម័យនោះtoday នឹងសម័យនេះបាទបច្ចុប្បន្ននេះប្រជាជនយើងមិនសូវចូលចិត្តស្ដាប់វិទ្យុទេបាទឃើញទេបងប្អូន today people don't like listening to radios បាទន័យថា today កន្លែងនេះមិនមែនប្រែថាថ្ងៃនេះទេយើងប្រែថាបច្ចុប្បន្ននេះ people don't like listening to radios បាទអត់ចូលចិត្តស្ដាប់វិទ្យុទេតែបើសម័យយើងនោះសម័យ in those days អាសម័យមិនទាន់មាន Facebook មិនទាន់មាន YouTube ទូទស្សន៍ក៏មិនសូវមានណាអាសម័យហ្នឹងបងប្អូនបាទសំឡេងពិធីកព្រោះណាបងប្អូនបាទអាសម័យតារាទូរស័ព្ទបងប្អូនបនទៅដល់ម៉ោងអានស្ដាប់សលេងពិធីកព្រោះមុខប្រោទៅអត់ស្ដាប់សលេងអញ្ចឹង in បាទម៉ែឲ្យលុយមកអត់ចាយទេទុកបញ្ចូលទូរស័ព្ទធ្វើតារាទូរស័ព្ទអាសម័យហ្នឹងបងប្អូនបាទបីវិទ្យុណា So today people don't like listening to radios បាទដាច់បាយដាច់ចោលឲ្យតែមានលុយបញ្ចូលកាតទេវិទ្យុធ្វើតារាវិទ្យុបាទបច្ចុប្បន្ននេះប្រជាជនយើងយកចិត្តទុកដាក់នឹងសុខភាពរបស់ពួកគេណាស់ណាបច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យថា today people are much more concerned about អញ្ចឹងបងប្អូនចាំ phrase របស់វាគឺពាក្យថា much more concerned about something ប្រែថាយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងទៅលើអីមួយឬក៏គេហៅថាមានការព្រួយបារម្ភខ្លាំងពីអីមួយអញ្ចឹងបងប្អូនអញ្ចឹង today people are much more concerned about their health ប្រែថាបច្ចុប្បន្ននេះប្រជាពលរដ្ឋយើងយកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងទៅលើសុខភាពជាហាត់ប្រាណជាអីចឹងទៅតែបើសារតែគីមីវាច្រើនពេកអញ្ចឹងក្តីបារម្ភវាកាន់តែខ្លាំងបងប្អូនបាទបងប្អូនអើយបាទអូខេមក clear មួយទៀតគឺចុងមាត់បងប្អូនវានៅចុងមាត់គេថា it's on the tip of my tongue ចឹងពាក្យថា it's on the tip of my tongue យើងប្រែថាវានៅចុងមាត់ដូចយើងរនឹកឃើញឈ្មោះអីមួយវាចិត្តរនឹកឃើញហើយតែវានឹកមិនឃើញវានៅចុងមាត់ហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដើរទៅហាងទៅសាប់ឃើញកញ្ញាសុកពិសីក៏ដើរមករកខ្ញុំមែនទេប៉ុន្តែយើងវាគីឡូនេះក្បាល8ដែរសុកពិសីហៅដេករៀនលោកគ្រូដេករៀនណាគេណោវារត់នឹងឈ្មោះមិនឃើញវានៅចុងមាត់សុកវិស័យសោះ it's on the tip of my tongue វានៅចុងមាត់ណាគេបាទដល់មកដល់ផ្ទះមិនដឹងតកញ្ញាសុកវិស័យ idol អីសោះបងបាទអូខេអញ្ចឹងអាចិត្តរនឹកឃើញហើយតែរនឹកមិនទាន់ឃើញអាហ្នឹងគេហៅថា it's on the tip of my tongue អូខេឧទាហរណ៍ខ្ញុំចិត្តចាំឈ្មោះនាងបានហើយវានៅចុងមាត់ហ្នឹងឯងតែនឹកវាមិនទាន់ឃើញណាវានិយាយថា I almost remember her name ខ្ញុំចាំឥឡូវបន្តិចទៀត it's on the tip of my tongue it's on the tip of my tongue វានៅចុងមាត់យីបាទរនឹកឃើញហើយ ino សោះបាទអូខេ it's on the tip of my tongue alright យើងមកមួយទៀតគឺពិភពលោកនេះភ្លឺស្វាងណាស់បាទតែយើងមានអារម្មណ៍គឺសប្បាយចិត្តរំភើបខ្លាំងសប្បាយចិត្តខ្លាំងអាហ្នឹងយើងថា on the top of the world
chẳng biết ta on the top of the world mà dương vậy bị rầm phơm dương nó vừa chất bao dương vừa sòng bay bị phốp lô nó cứ tha sọt sải á cao ta it's on the top of the world okay okay ưu tiên hỏi trong miền ở ram tha bị phốp lô plư xoang á và miền ram ta I am feeling on the top of the world ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាពិភពលោកនេះស្វើភ្លឺស្វាងណាស់សម្រាប់ខ្ញុំតែយើងអាចប្រើ clear មួយទៀតយើងអាចនិយាយថា I feel like I am on the top of the world យើងអាចប្រើ clear ហ្នឹងណា I feel អារម្មណ៍ណា I feel like I am on the top of the world យើងប្រើថាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនឯងហ្នឹងមានអារម្មណ៍ភ្លឺស្វាងពិភពលោកនេះភ្លឺស្វាងណាស់សម្រាប់ខ្ញុំ I feel like I'm on the top of the world alright បាទយើងមកមួយទៀតពិភពលោករបស់ខ្ញុំគឺភ្លឺស្វាងណាស់ពេលដែលនាងទទួលយកក្តីស្រឡាញ់ពីខ្ញុំណាយើងអាចប្រើថា I was on the top of the world I was on the top of the world បើថាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាពិភពលោកនេះវាភ្លឺស្វាងណាស់សម្រាប់ខ្ញុំ when she accepted my love នៅពេលដែលនាងទទួលយកក្តីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំតាមយូរហើយបាទតាមឡើងមួយឆ្នាំហើយបាទទ្រឹស្ដីគេថាញ៉ែបានសម្រេចញ៉ែទៀតស្អែកញ៉ែទៀតខាន់ស្អែកញ៉ែទៀតយូរបានសម្រេច so I was on the top of the world ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាពិភពលោកនេះភ្លឺស្វាងមែនទេ when she accepted my love នៅពេលដែលនាងទទួលយកក្តីស្រឡាញ់ពីខ្ញុំអញ្ចឹងយើងអាចដូរអាកន្លែងនេះ I was on the top ក៏បានយើងអាចប្រើថា I felt I feel ហ្នឹងបងប្អូនដូរ feel ទៅជា felt I felt on the top of the world អញ្ចឹងក៏បានដែរ alright បាទយូរដែរហើយបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមានពាក្យប្របាក់ខ្លះបងប្អូនដោយពាក្យនេះយើងពាក្យតែខ្មាស់អេយើងអានថា shy ask for something ask for money alright hard លំបាកពិបាកអូខេហើយដោយពាក្យថាឯកសារយើងអានថា document alright រីឯស្ដាប់យើងអានថា listen ហើយនេះយើងអានថា concern សុខភាពយើងអានថា health អូខេរីឯពាក្យនេះអានថា remember អូខេរីឯពាក្យថាទទួលយើងអានថា accepted okay so let's go to our speaking in English together everyone I think you have learned a lot we have learned together we are on our way to finish our English lessons my project 365 days and yeah and also right now we are studying about phrases it is also in this project and it's very good for you guys to learn so the first word that we are going to learn today is in those days you can see at that time during that time in the past okay so in those days and the phrase is that I used to be a beggar before I used to be a beggar because my situation was really hard so I used to be a beggar in those days I was not shy to ask for money I was not shy to ask for money in the past when I was a beggar but right now I am not okay because I just wanna live so I must try to find a way out to live to earn money talking about studying I started learning English in 2006 yes I started learning English in 2006 in those days think back to the past during 2006 it's hard to find English documents because you know I don't know what Google was and we don't have Facebook you know it was like not open like this right now you just have only phone and Wi-Fi free at a coffee shop okay you can do more research so you know think back about the past right now is the best okay
And today here mean nowadays, okay? You know, talking about right now, people don't like listening to radios, you know, it's out of date right now because we have Facebook, we have mobile phone, we have many things, you know, we don't need to go back to listen to the radio, okay? We also can listen to radio with our mobile phone. So today, people don't like listening to radio. They like using Facebook, YouTube, Telegram, something like that, okay? And also nowadays, today, people are much more concerned about their health, okay? Because there are many things like chemical things, so we have to be concerned about our health. Do more exercise, eat the healthy food, yeah, live a good routine, a good habit, you know, eating, living habit, all right. And on the top of my tongue, it means that we almost remember, but we still cannot remember it. For example, we talk about somebody's name, like I almost remember her name. Take a look at this girl, at this lady. Who is she? Yeah, it's on the tip of my tongue. I almost remember her name, but who is she? All right. Yes. And one more phrase that on the top of the world, when we talk about phrase like express our feeling, we feel extremely happy. So it's something on the top of the world. And we use with our phrase like, you know, like I'm feeling on the top of the world. Or you can say, I feel I am like on the top of the world. Because of blah, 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 whatever reason that make you happy. So you feel on the top of the world. Or you can say, I'm on the top of the world, right? And yes, I was on the top of the world when she accepted my love. Because, you know, I have tried so many years talking to her, to persuade her, but she didn't show me anything, like her feeling or her reaction, but finally she accepted my love. So my effort, because of my effort, I tried so hard, I tried many years, finally she accepted my love. So I fell on the top of the world the day she accepted my love. All right? Yeah. And these are some phrases, some words: shy, ask for money, hard, and this word is like we pronounce document, and listen, concern. We use the word concern about something, health, remember, and accepted. All right. So yeah, thank you so much for your support, and see you in the next video. Thank you so much. Bye bye.